Blessed morning. So welcome, kapag sabat kun kaylian iti dating na YouTube channel daw We are on the kunata'yu journey iti panagadali iti tadi panagumain niya, brothers. And we are in the series iti Matthew chapter 24. So dito yu pangadalam tayo iti mauudi nga nga pasama iti plano iti Dios. At dito yu verse 13. I think. Dahil ito may a very controversial nga verse nga may barbar siya kita tanga panahon and uh, kunada na ito nga versikulo nga kunada kita nyo iso nga ibturan tayo anduran tayo iso nga anusan tayo nga mga ilaban ti pamati tayo tapno may salakan tayo so rumrumwar nga one of the verse nga i usosaranda to defend their position nga ibagada nga iti panakaisalakan kat babaan iti trabaho kan iti panangyaramid panangyaramid mo kat na Matthew chapter 24 verse 13 but mind you sa a verse kat haan na sarsaritaan iti panakaisalakan iti kararwa iti tao tanong kitaan nyo sa verse 7 8 9 10 11 Hanang nga sarsaritaan iti salvation iti ay. Iti sarsaritaan na di kat jay sufferings, jay rigat, jai kunatay nga panagsagaba, nga sinyalis kong marka iti panagumay iti apo Then bigla nga kunanay di verse 13, But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Hanggang kapustada di save di jay, salvation ti kong konana. Many times na usar iti save. iti Bible in a different way. Maawatam la'ang nanti panakausar na di jay, by understanding the following verses na gapusta, isu iti sa saritan. Isu no, agistik ka lang iti verse nga may maysa, kat kunam, he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Katahan mo nga kita ang jay, 1 to 11, 1 to 12, ijay mo makita nga, ne, i-disregard mo jay 1 to 12, pero mo nga salvation, karar wati sa na. namhanga kasi nga na panakaisurat iti Bible. Ada da before nga statement nga awatom, jay context na by understanding the past nga verses nga issue maawatam di rason no ape nga naisurat di verse 13 okay so ijay mo nga mailalawag no ape nga naisurat di ay and tikunan na di verse 13 it is talking about endurance no ma preserve mo iti testimonyam not for the salvation iti kararwa but for the preservation of your christian testimony and uray ti life and uray ti reputation mo nga anak iti Dios but not iti salvation kuna na jay but he that shall endure unto the end the same shall be saved Dagiti dumalan kayo iti adu nga paras, iti nasyon adu iti rumor ti gubat ada ti panaglalaban adu iti adu iti bisin adu ti pisti earthquake kalamidad adu iti mangparigat parigat kada kayo mangpatay kada kayo gurang na kayo en ka adu iti maofindar adu ta ti ginurang agginurang anak ti apo adu iti palsu nga mga sababat please Dati ti kunati so Endurance. Not for the salvation iti kararuan, but endurance. Iduran nyo, pati meron nyo, tinakam nyo nga mang sangu. Be courageous, nga mang sangu. Dagitan nga padas, nga sangun nyo, nga marka kang sinyalis, di pa nagumay di Not for the salvation, iti kararwa, but for the preservation of your life, of your health, of your reputation, of your testimony, of your Christian witness, it is ang one and it is So that is how that verse cut. That is how it was applied. Yeah? Garod. Dahil ito natin sa otin Diyos. Iti verse 12, Ado ti lumami ti ng tiapo. And the only thing, kasta tayo nga karit tayo. Please. Hang on. Hang on. Hang on in the faith. Strengthen iti pamati mati Dios. Keep on listening. Iti sa sa Dios. Strengthen that faith. Iti a one natidyush. Taisu iti mga preserver kalakayo. Ngamabaalan yung ngamang sango. Iti udi For the preservation of your health, life, and above all, your Christian testimony and witness. Dagitihan gak nyesal kan? God bless you and keep on kabsa.